happy Easter. Yes. Mungu ametuonekania. Yesu okire. Naende kubuli na tunaide Yesu akokire. Asante sana. Kusabanga Yesu agendele kukira constituency ya West Mugirango. Naki West Mugirango. Bariki West. West njamo chikoba West with the air kibono tuanyirusi igari ya igotule wero tuliretie maendeleo juu ya maendeleo. Yes. Na ndio tufike kwa maendeleo. Mimi nashukuru abantu bane ba West Mugirango. Yes. Nigeria abadosi bandigete. Yes. Ndengobate funga mishipi bona nalitotake the final lap ya maendeleo ya kweli ya kuonekana. Umujumba se bunge ya West Mugirango. Ene ntunda ya nentangani na ugango nsabirole ntundende na yikwanga nsilinga njene form 1 ene ntunda ya nentangani. Yes. Aginteli ntunda ya nentangani ya siasa jena kolire gas na abantu bana ba West Mugirango asama tukamange. Yes. Lakini tegete kubakira mbye mono ekora umwaka 2022 mba graduated tibagateba nga jungo turago koli mic testing. Yes. Lero numwaka ukane kaligetie wansa koera rada. Yes. Ogendo mwaka bwo moelio naende nabongo teba nga mu West Mugirango uri bwekene iguru yo magendera West Mugirango ta ku regret the decision ya West Mugirango ba irete umwaka 2022 na bado iko budget moja budget nera mutwe June. Yes. Ili tugokolera ikurukwege songonga icing of the cake. Mbono ngoja. Yes. Nashukuru sana. Umusikie mugaka ngubuli asemya keyene. Nkirikikiri kwa nekeretie haba na inchi bebunge ya West Mugirango anene kwa bayikiranira. Biya mono. Vision yane yaringe statement ya Moyoka. Yes. Gukora West Mugirango a model constituency. Nabone tumete ngatebanga uburayi bwane nyasanga nyeigorikina onye tinkobeka West Mugirango ebe model constituency the best. Yes. Then riolio na yerie abali amatajiri ane saone nere sababu ne tumete nkamanyanga the best way yokuira a constituency nugwansira ase amasomo y'abana baitu. Yes. Chiskuru cha West Mugirango lero osororo abanjira era chionsi. Yes. Igochire the best in the world. Ekoera ekrona so merete school nguta chamaroba ngutu mwike buse. Yes. Lero umwana u grade 0 uche junior igago somerase agutacha tiles. Yes. Akulikirwe whiteboard. Taliye daste kuligigwa. Ekeroroche abali mubane bagosomia banabo. Bagosomia se environment etabuati vumbi etabuati buse. Yes. Ya. Igona modernize ya school cha West Mugirango. Ekerongo cha kukolera. Nyasaye so wanja entunde yendeche. I am telling you usiyengima na sigisi bogere iko muko minyoki abana gocha West Mugirango ekoera ntoko compete nonde. Yes. Talia magachoka naenda magachaya oburwaire bwalenge bwo buliri ngomuntu okorosia sobonyoko onyoko oka watika abantu bande. Yes. School infrastructure igorchire developed in the entire constituency. Chibodi chia naisano na endobolia bategereri bara kwananga barolire ngiya kolizwe West Mugirango in 3 years. Yeah. Omuske mugaka nkona chasi nini numete skuru ekoro kumuruga. Esukuru nero ekoro kumuruga. Nya choko. Ya wono nkunga. Ya choko nero sirie. Esukuru ekoro kumuruga ero siri. Abono ombegeta se ward ekoro kusamaru ward. Asenda ko barere chikuru chitara siri inye chioka. Yes, skuru ya Muruga, skuru ya Kianyabao, na ni skuru ya Nyagachi. Na chioka chitararosibwa. Yes. Lakini yo ise gotara, osamaru ward go ansere njoro.
oiche nyakoria abuonya gachi nimbwate chibesi chia kuwait chiko cha kuansemire mororo oiche skuru ekoro kugucha genda Kiang'inda International School injunya choko genda skuru ekoro Kianungu genda ige na Itambe genda Tinga genda Nyachururu genda skuru ekoro Kuikobe echichionsipi iko chikolire for the first time since independence asemia keye ukalikoba nganu yukanu ukalikuelinga skuru ya Muruga skuru ya Kenya bao skuru ya Ekoro ase ngo uire contractor kwanza koros chikura chicho the other day echina chichi skuru ase Samaru ward chioka chitara korwa ase etamwe ya nentangani igonga nchena beru mujumbe miaka lakini tuwalira abajumbe inwezi mugirango ase miaka I think 59 onye 60 njene miaka this is work for 4 years only uze komboli chiwodi chinde they are even better nasikie musike mugaka chisukuru chisararo selu chibesa igoto kore budget kero mwaka and the fact that chiskuru inye chioka chitararos wa ase ward ya Busamaru kimbwate budget yendego cha June gongwana takwa wa A+ ekora chions pinchiwe kirasi scheme yoko korwa ekwerei kwanza naende utaramboli ya igoro yechinye skuru ya bugicho ward ya bugichora ward kwanza nere chandegete mono ekekoroge ndase skuru ya Makairo primary today unyirigire bune kororekana to compare ne skuru ichinde chionse and all I'm saying is Rome was not built in a day. Kikara aligelie chia koliru in 4 years. Mogo compare no you ntanganirete kusaba ntanganirete na barabu barasoki bakolete. But I'm happy ngabantu bana ba Busamaru ward motegererete na ndi mondigereretie na ndi monchalengetie ngegasi ye korwe tafanya. Okay. Yesu mwancho mo tegerere na boigo mwancho mo holigerelia hogetembe na boigo horanya ariko gwakesime kweterase namba ya 0741 583878 anenase radio na boiga TV 0726447363 aneno ruwa maboli gocha so musike Steven Mugaka haranyere ga koiraniria yesa sekyo tarekira magendo na ro tarekirani nasi na ende ne biro Busamaru ne be skuru ya mekuru kwa girigiri ego ni ma petit skuru jana chionspi ni ma ete skuru chitaraikirwa and therefore na kingote veranga obuyabwa aba tajiri bane bali bandigete na ende no mugusibu na mwanya bantu na batolego tuli kobara egiakolirwe igo kobalerwa ekiotarakora na kinate veranga it is a very good reminder for me nkole igasi ntomira gokora mbeke chibesa se budget chisaine tokolere safari bono lende gakimurangulia lyoriemeremeye asentunda ya nentangani etunda ya kabere ngimota getenko nyakonura ko hatina jira kwa direta bana nchi Yesu musi Steve thank you nararia ya anene kwalire tabana nchi chira utaraya ikirani very well I andara ikirani lakini bono lende na kwaranga kira chinkobi ngakando no koros chiskuru chiu ase Busamaru imbwate bono school the top schools chi as a performance bono iga ni skuru ya Kiang'inda ire in Busamaru abua zingerete kwa gacha a model school the president yeje kuigura himself skuru ya Gisiaga is also performing extremely well ekaronda ngeretie skuru chirichita de kongiria se Busamaru ne skuru ya Mandere Gisiaga nechinde igo in terms of performance yekekogera amaga chaya guse support yechibese itokubeka skuru inchiri anend in itself nduri kwa gacha ngase sa skuru chiagachwe bottom line elinga ngokonya tura abana baito bakogenda skuru icho and that is why I'm proud of my principles be constituency yane ngeba beke constituency yane number 1 it is
top in the region now. Gonna sit in 2025. Gonna get top in the county. In 2026, yama tokea yaso gete ono go on the top in the region. That yama somuka even as a emecheso music festival di Jumbe injina lengo mu Jumbe buweka in Meru National Music Festival bugoreti abana bagisiyaga Nyanza bakwa Thirunga. Yeah, and I'm saying co-curricular activities under CBC program is the answer as a development of talent. Inkindara kora chiskuru chinke chitara kurwa na chindara kora. Yes. Estima itara ikira nege kora ni tomete nga nyasa nkonye kiro muchie obe kuestima. Eyo nero tinda ikirania. Yes. Ngetuma chipara na inheritetie chialenge tintira. Ngetuma nga chipale chichionsi pi chikunwe. Yes. Ntege tuko sawa mabira nga chipara chiri chionsi konye saitani angendete ipara na ye moyoka etigari tetara kunwa asetamu yane ipale kurwa miruka kogenda gitari kogenda noto mugirango chipara chinde chionsi chia kunirwe. And in addition, surprise, baada ya miaka 30 ipara entangani imwamu ibekire rami ngocha kubekwere bikaragita umutinyume. Ikina kero kitinda akora egekogera ibikaragita mbira soa, but I thank God ngetenda jaiguletwe nkobere evaluated. Yes. Egere tokole egendo kende ntara akora nonye nage promise ti chemunuone to nakurama mundu. Nana kurama mundu moke gusomo nene umurai gusotari umurai ekina kero kitinda akora mundu ta ngacha onyiginga korete na sabanga mwange clip asenga ngakorete bo ngendere ne bindu ndarakora tiganda kuri anene umuchando bobulendi ase bunge ya West Mugirango. Bunge ya West Mugirango obulendi. Yes. Obulendi mbwato berete bube paka bono iga muisonde mwantebete nga engombe y'umusubati kurugali ya mubamba njetemete yuka kurua bwaye igasira tinda ikororo manye igo obulendi ntolense yake egekogera ngoteba nga ntolense yake nkompe na matukanyuma nabo ndeo mogokonga amangana y'obulendi achirense. Yes. Lakini yekinkire gento gyokogokera egekogera katiba yaito ige protected kiro mwana inchi buno monto nebintu byaye. Yes. Yes. Igo ekeroto ko any incident ya insecurity. Yes. Whether ya umisiro monto ose bintu byaye bya saliku ose bya sirire. Obulendi obwo nabo ngwete yero ni ngwete nonye nekero tuakora chikura chichi by election. Yes. Mwaranga West Mugirango ero inje ngwete ngote bigunga ebinte bigo sambwa ngote bigunga abante bakwimukiranie byoge ngana sisauriye chikura ase a department yo I must admit ngwete na kubwa mono ase ngwete mono na ase sauri security lights chire ase chichiro chia West Mugirango chirimete. Nesa uli chirimete nelinga county government etakeire waka ne bill yechilaiti echo igotubwate edeni ya 6 million shillings totana wakana. Yes. Nekrota akana Kenya Power igokubutuli wistima abubono no mbwato bororo kuna kuliginde njira kuna ndanyole grant se a good Samaritan aturigerie njira twakana chipili echo egere toiranio omulirororo ekero yorabe ntoimuke yake igoro ya security lakini asebono ntolia stugwenderete kobera. Yes, muskesti eke tuokebanya nyimbo ya kebiriko. Yes. Yes, kebiriko ne chire nene kabisa se county ya Nyamira. Yes. Na nene chiro ekonyete county ya sogo sangre lichibesa. Ne kerona sabete president yetoro serie para ye lami 30 kilometers.
igo chipale chionse chigotumire chiro kebirigo yes ya egekora kuruma gombo muino igo ntagete traffic y'abantu bago spend eje kebirigo una naende ntagete kurumutagara traffic y'abantu bagotira kurwa busamaru kuinalia uja kiambere baije kebirige market yes obobe mbolinga security ase chire yo ja genda nse bobe abantu bayitirwororo abantu bayiberwe pakanonya n'abayindi tuwabwate chi investor chiakira ina chiasiegete chikagenda ijinere sababu netomire na ndi na umirana ne committee ye chiro yes kabatebinga security ero we will not discuss ase budget ye tokobeka June tonja gwakira chikura na ndi muntu tomira abana baje gutungania gaki echiro yakibirigo igeta kirebekirwe police station ninyebekere a modern police station ewichikulende town area egerekine. Okay. Yes mwanchumo oligereria niko tugendete negikaro no mujumbe webunge ya West Mugirango Muske Stephen Mugaka anene hasi tugendete ukwanira hamangana lingete uburayi hanene na siasa ime yorogongo rwagsi na boigo ANC ya Kenya nabo kunyara gwa kesimi wetrase namba ya 0741583878 nabo igali hasi TV enambe yerega bwa screen yago nabo igo uranyari kugutumia ujumbe yabo nabo igo gwa kesimi unenchero ya moyo kurulibole gochiase umuske Stephen Mugaka anyare gago kwerera bene emerobeli yaye anena soborai bwa West Mugirango yese muske nachori ne kyama gya Jubiri nachori ne kyama gya Jubiri onjolire n'abantu ba West Mugirango lakini kimbegete anga ya Jubilee yes Jubilee tenchole kijama ngeo cho lakini ndi karaira for example kana bugwata gete yes David ngonga Jubilee nero guse kurengana muna na kitu nturakora kure nabo bwatani bike mo ya Jubilee abuno ndata gete kuchia tali njokorora nandi muyagwate banganje ninjolire kimbegete yes eanga ya Jubilee na ende yange ya Jubilee igotocholire toraba chumbe 34 yes togo kole biasara bia bali batocholete kurwaski constituency cheito kurwase county cheito ekoera nje ninjolire enumu na Jerusha Mheshimiwa Jerusha Mumanyi yes Buman Rapia Nyamira nere numu jumbo Jubilee igo kale korora bobe gose mu kale korora bobe tali nche uwenerete korora na Jubilee yes igo uwenerete korora bali bande batarachorwa bago kolegasi n'abajumbe bacholire asetikiti ya Jubilee yes abajumbe tocholire asetikiti ya Jubilee mugundo tole togo kolegas abakale kubeka chianga chia Jubilee na kubatali mirimu yes murago yomo utacholiri kwaroliro ulemeremo y'abakenya yes and that is why na challenge tie abubande batacholiri mose Jubilee Party yes ebwate ere eya gatatu asumubaro obunge bwense igotole abantu tole serious tumanyite ngitwachorere twe nikitwachorere twe nakitogenderete gukora magendera yuko igunkubara yes lakini achore tunji gukora okay bali bande berukire Jubilee nje buno mu wakili ndebya batagara libaito chama telikworo tuli kubeke echama ngoire echiro gose show igogo soe chama esababu yuko gosoere chama negali okolina ekoirorosia serikali gose oboyomo ulia ubwate influence asa serikali yes esababu ijinero yuka ye chama esababu ijinero yuka chikura chiwake rukero myaka 5 esababu ijinero yuka ukoigwa abantu bakubumbana barosia serikali nero nago tebinga uise konyora asa abantu batali miremu batali gokorera mundu kindi
igo nagose ire nyasaye n'abantu bali bandi barabya batari gukorera abantu mirimo bali batari batachoriri barabya batachoriri nundetebe babigete chianga chia Jubilee bagutalia erietari ekyama kuna bagutali including uyo ukole to party leader bwaye anguleka utatagiti koyana no party leader guchiasa abantu bachorire bahire chama icho oruri so amangana Jubilee muske mugaka yengo boli no ruri yo hangire koyandanga Jubilee ne bwate party leader tubwati haya umuntu uringi party leader nande tikangiriri bagendi ekero ko bi party leader nakira ko tebingi sababu nero ikiama ekoroseri ikiama de bunduki okuimukia kogende esegi ya siasa orosi ya serikali osoki ebintu bya serikali okonya abantu baho oyu kabeire party leader okurukwa retired president Uhuru Kenyatta yes na kulete etamu yaye yogochorwa ne president yense akaritaya ta kubuli kura chinde ekera ritaye titalia ritaye te kuru state house yoka igaritaye te kurwa ase siasa especially yoboterere bwekiama ntubuna abantu twachore tuwe ase tigiti ya Jubilee tumanyetenge byasara bye party mbunga lyo wake sabu onyole para onyole stima onyole kibesi wagachire skuru ntundore byasara ebyo naende ntwachora netamanga ourselves ingogotora yes asesegi yogokora byasara ase chiro ye ya siasa ere ekoro kubonge igoyo ukale buoye gatundu yes utarerete ekiama ukona kutara n'abantu batachoriri nonde nere tachoriri nonde abo nabo bagosiriense abo nabo bagotumia chianga ne license chikiama ya Jubilee bobe na kingotebera aiga kinkaranste yes ekiama ya Jubilee nkebwate chiminista inye ase serikali ya Kenya bonoiga oyo mukuru Nyeri oyo mukuru Kiambu oyo nde kurwa Nakuru noyo nabase naba muri maboka and therefore nje ndongo tebyo umuntu ozoire Jubilee yes kabe no mupango tumeka ogosoa kwa Jubilee otumie abawaziri ababarobisi bagosokerie ebintu irese ino bunanje nkuna metengo tebanga uyu bwata mali ya Kenya nere ngo koligas nere ebintu byana birolekane West Mugirango na ndogenda ali gukubirora imanye sababu na chiste siasa injerumu wakili manyetenga siasa is not an end in itself tuligochorwa na kokungwara ega chorire that is why I'm not interested in anchorwe nge party na kurukirwe chairman nkorereki ya esegi yogo distribute resources chia Kenya asesegi yego kolerwa igari ya safe law ya parliament unabona chi budget chia iti kuchiro siri ebintu ndigereti bigosoa igasi ya nabuno muntu ochori ku West Mugirango ebyana mbirema ya tararetwa onye ebyana birema iyo ni sawa okay yes that is why ngote bingamana Jubilee to baisa konyaleta mono bali batali Jubilee babaise kubube ngono ratio ya Jubilee amba ko yubube ndio official ya Jubilee integritiko official ya Jubilee inanitosha ngaba to ba West Mugirango banjolete nka Jubilee lieta egora inje bwe ko mujumbe we constituency yo cholire nyansi yes bona yo cholira bachumbe umakwero ke official ye party utana ko umira abantu bacholire bali front line barago sokerie ebintu ono mbura ikyo okay omoske mugaka tiyankoboli ayo otomirai nkoboli riboli eriga sengenjo no tena kiama nkili gokora mirimo are we expecting ego chikorwa sikiama kia Jubilee bono ntegerera iga
naenda se a benefit no nyembalia bakuna kuminyokange echama chama taliere gukora gasi chama talikero kigwaka kura abantu bagwaka chikura mbalia bale electro unit yule abuna bagukulika that is why lichikulite betenga no teneno independent no isaine uteneno ake chikura so ase bono ntobwate arrangement ya serikali ya Kenya ero mpaka 2027 August enga kingo ikere ekero bunge kubunwa kero mundabu ulikunga bono irana asaba abantu bakuligete unajirwe kina kiao when that time comes na lili swali iliyo kombolia diraje because at that time abantu ngobwata na bali bunatu akaminyokire pana mogote bigunga sirimbi yabugire bwata na batano onye muabwata ndi mwaikire batano you are qualified onye mwatikara mule batatu gosebane iko mwarusi kwe elaini so for the benefit ya bategere libaito bagetembe abumanyete barabanda bangaini siasa ya Kenya teraanza bona abantu nobuiri nobusadi bakuna kuligania siasa yense iraanza igogoja konyora abantu bakubumbana kiro muntu igakuligia a formula yo koleta 50+1 formula yo to komanyanga ngogoja kubwatana na ngo as a competition yira lakini nje tindikoligi buraibwense inje no muntu ulikire constituency yane manyete ngundigete nabularenge komorere pasaka abuna bwa abantu bandigete dege ndo bandigete mbake manyete ayina bagonte binga toretere bintu togotometa toretere so ekerenga kiegoika na ubago choro mujumbe talinje ngwechora ekerenga kiegoika na ubago jikona cheki nanga bono tokoleiga but for now aliasi bantumete ngokolega asine serikali ya chole tunaba Kenya irororo paka 2027 ijinere serikali and I'm telling you there is no other way. It is the government of the day and the kirego kuika 2027 ekigioka njengo tebya batekereri na batajiriane tigaturo berera ini ye faida taliera ini ya hasara onye serikali ya kolire mirimo ya magisiaye onyunde kurumage gabwo kolire buya kobwaba ba magisiabo tigegasi ya muenga ingo ku trust kuna mali yake na njira kingo teberanga inju wese mugirango onyoro kienga ingo kurunyuma abwo kolire mirimo lijumbe lya kolire in 4 years inju morete abana inji bamwe use ngujirira aika limanyi libwata akiri kubweye lijumbe uragende gokora double birina kolire na injo monyorokie igonguruwera ini muakire yes omoncho mo ligereria na boigo omoncho mo tegereri abukunyara kugutuma hamabuli ago gwitera se namba ya 0741 583878 na boigo ha CTV abukutuma ujumbe gwitera se namba yere gabo ase studio ni chingo kichiga ligangire hamabuli ago asenchira ere endonge yes era yes no mondo kutumasaba alina liyesinda mwaka na mwibure rase yes nana como tanga kose mwibure yani nana kama mwibure akirende kama keresi ndikarokende ona nataka mubolie gento ngerege ngwete sana yes ikerekekyo ngepindi koboli koetere para gose nonko mugoli ngakunaro mugwati ndaisa kogorobolemo ingi keru na paegisi pia kerongorete no anganerie kigati ekiye kile kiyanzungwete sana ntandegete yes irorera iboliria
Pero ti umuntu tose kwago ndobole mubana kwago ndobole kwago ni mugaka. Ona tsago tebana kwago leki. Omanya ko genda randi anyore na boli kire na paidi na 2000 kia kaibero. Sida kunale kumugoli da tinko bagwire kiagera no mugwakiri nankonya ntebi. Asante sana. Na gete porunya isa igo ko tambi gete boli obole mali no bonga abantu bali batano mugondo. Okay. Yes, bunanga bu tokandete ka bu mabole na bu kunyara kuwa ka esime senchira erendonge namba yesime ni gere 0741583878 anena radio na wiko ha TV ne namba yere gabu a screen. Hello Gatrebe. Yes. Hello. Ninko igwete. Hello, Gatrebe. Yes, ninko igwete. Hello. Yes. No igwete. Yes, ingo yonko go kwa nanere. No, njengoro wa constituency ya West Makrango. Yes. Ya kunga CPS. Rolio. Onarare kubori mushimiwa iparanire ya busose koenda ramba. Yagenda baka Nyamukeri. Okay, asante sana. Yesu monchumu tegereli na boigo monchumu ligerelia na bukanyara kuwa ka esimi senchira erendonge anena sokururi bole gochiase umuske Steven Mukaka mu ujumbe bwe bunge ya West Mugirango. Agapwe namba esimi negere 0741583878 anene ha radio na boiga TV na mbejere ga bwa screen yago na bukanyara kuwa ka gosego tumu ujumbe ha senchira erendonge. Yesu musike Steven ngichasole anene tiga tunahara oruliboli anene ndirengeti siasa era abuli to muwakili ga kinanya nanga ford ga kingo chakokora ayo baba kurunyaisa ochoire details chie obuli mubwa obwate problem as manager ya CDF gali constituency ang copies chie interview bigosumbuete manya gogotebi buna unogokonyeka. Yes. Muntu tayo ugwenete gosoma mugundu kwa bande onyendi gikaribo ngana maene abantu mbakoretebo ayina magoso na ende ekarachiro ni mokonyo musubati yereportie ase police onyobule muburu bwaye umuntu atacho egendeki gikurukunga kanyaga songe gikurukunga trespass. Yes. Na sympathize rinere tojotorora buna to kubwaterana ase pale yanka ire ramba ire busose koenda ramba muchinyamukeri. Yes. Eyo kuru busose ga no nalenge tukerkia busose na nasire ninsiretie Major Masaki Urango the first major tuwabwata kurunyamira ngireli bageli kurwa pole yane sana no nyana gendo nchibiko monyene ngireli bageli yogo debi abantu baminto bogango igitukia busose ngapoleni sana aso gusira kwa Major Masaki ndobwatirane ase safari yeyu abana bali baye eremie ipale ya ramba kogenda ya busose koenda ramba guchinya mukeri ni nyeroche njaro setuwe limo ekero tuwatu mu Chief Justice Maraga eye weta bwa yesko teli ase class C roads chiria umuchumba wenda takokora lakini rende na igule ninjembolie county government ngangaki bagokora batokonye lakini oboremu nga ntojoto nyole solution ko ere bali yo ngoetere ase nyombe cross wa yumo speaker
bwe assembly Yes. ntoje tokore mangana nyuma ya tent torore buna national government ira tokonye ipare koenda as a residence usobo menyo bwo speaker torore buna tura yetumie egera tokonya sabu kinimbi ya mono aso ukonyenyora nyasaye ngotokonya ali ekarongo chakonyoro manna bwense andi nje motebi ngabamintu no nyakuro monene bwense nagenda agateba nkoroseri yale umwishimiwa Kalonzo Musyoka rami gocha liboye seikulu naramba nero ne bwato mu chief justice yokoboli wo president ono nera ta komoroseri ndinje mubolie ngano uyu moroseri buna kwa kora Bukamba Roseli Mheshimiwa Chief Justice Maraga. Okay. Yes. Thank you so. Yes, mwancho mutikere na boigo mwancho mulikerelia boli keriga bwatego cha so Muski Steve Mugaka omo jumbe webunge ya West Mugirange namba yesime ni gere 0741583878 anene hasura ruli boli lyago Getembe FM. Hello Getembe FM. Hello. Yes. Hello, Getembe. Hello. Yes. Hello, Getembe. Hello. Yes. Hello. Yes. Yes. Number is 0741583878 Asenchira ere endonge gabo. Yes, Muski Steve Muga. Tiga kubuli. Bulingo. Mebere njanya olekana yetindikira se account ya Kericho aino muwakiri lichiko na kirire lichiko ngote balire nga emebere erase nyagitali banyene batali kogenda kuyuya serikali nebwate njira egotin ekoye ni emebere iyo ayatinya manyeti buya lakini gombwate record yogotebanga emebere 33 eye konyetaru yuwa kurunyamira serikali njagendete koti ikanjirwa ikaiwe court order yokuyanjira bagenda gutute emebere iyo ajina romanyete lakini igo yale gocha gotokonya yale gotoka ngunde nale omonyene omubiri goso bwato umuntu burete a missing person ukageire nga na umubiru ugari gutugutira so gatugutire no bayisa ko umubiri bw'umuntu obo egekoire yo una umuwakili na botogo anse safari yo identify umubiri yo wetera uruleli rwaye barosie DNA test cyo connecting umubiri yo no yunyarebe yogotebwa usirete so ase mebere yero ase tugutire onyunde nale oroche ngesrakali ne buneteri chiko aso gutukwe mebere ye ko mona no CID na tebetenge mebere ya tinde kwe symmetry ya Kericho igo yarwa ese emochari ya Nyamira tikango confirm linga Nyamira bune county ntobwa symmetry bwa Chimbera no nyana karotwa irwe devolution ya semi yakeye ndobwa Chimbera lakini rende tingoma yana inukisi igaiga Chimbera chino chia chiete ose mwicho irie twagenda te gusuma alias twachiete gusuma whatever it is as a county ya Nyamira yes ntura ke ubulemo angana intu wawenda te gutumia bunwa ubulemo bw'Chimbera ntura ke ubulemo uritu wari gucha kubeke airport eta soete bono boke gombware gutuka rende na intu tukore Chimbera abantu baito batugutuna maskani onye mbaka bwati chinsobo which I find extremely funny kwera anditayo tuwatangasire tunga nyarebe yegora muntari go soanya gitari akwiro record ya yetayo mebere tiri go chorunjira yairwa mochari record yetayo y'umuntu
yo na sarwete n'abanyene so agionse nabwate information gaps lakini rende timbua timojangonda beke kwetani yabo atataninga ndo iwa matangazo ng'abantu to sarasina tatu mpaka tukutira sanga tukutire ndo manyetie amalieta abo ndo manyetie chinsobo isagotoka ngoyo monaro mubiro noro ogote bure West Mugrango urwete West Mugrango umuntu urwete West Mugrango ajaro ndogende ndosukumane. Okay. Yesu mwanchumu ligerelia na tugende tenege karo no mujumbe wa bunge ya West Mugrango Musiki Steven Mukaka anene hase tugende tukwanira hamangana haringetesia sobrai na mugendro anene emergency asorongo rwagusi asubwamo nabo kunyara kugutuma mubuli yago gochia hase ale namba yesi minigere 0741583878 asinchira ere endonge getembe famaro. Okay, yokora ya charukire namba yesimi nigere 0741583878. Ero Gitembe. Yes. Gitembe. Nale koboli, nale bateba. Yes. Wale bante bilia go so sabe namba ya nume ko ngakera go si wante ma te tu so ma timma ni tikende yo. Yes, inko. Onterie ne ono mo no ri ko nyi. Okay. Wagira si wante onkonye na test ko 2010 timbo te sen ko mas no serikali ni ikeri gere ngulande. Asante sana. Timbo atinjere ko ganda rote timbo atinjere ko tira ko tiro go ngot na te kwa bande. Yes, oigure. Bote kuna serikali. Atyo so wanja. Pokora baburaka. Isi katana. Kati mo ligere morana. Bobole mbona maana bole ekyagara mimbwate bino kiri bitatu. Okay. Patiranko iri bakayera na bege. Sawa. Watu kwali wanja mo kuna serikali mora ligere ni bole isi na kibo kwaera. Tena India sisia na bona bo ya se asia asia. Sawa. Okay. Yes, namba yesi minigere 0741583878 iboli kili wate gocha Musiki Steven Mukaka mujumbe webunge ya West Mugirango namba yesi minabo igere 0741583878 iboli kili wate gocha mujumbe Musiki Steven Mukaka. Yes, Musiki Mukaka University ya Nyamira nkayekire University ya Nyamira magacho nagenderete as a college ya Kiabonyoru ukwige na gwaito. Yes. Nkulinga abana bagochago rangiru guchi university ba ku report umutinyo September abana abubake somere as a university ya Nyamira iye ereliko naende clarify abantu gekwera iryo abukira se igoro ya university yo. Yes. University ya Nyamira tiransa University ya Nyamira igera sama boko ye University ya Kisii konyerera kuyagacha kuyansia egere imanyo gucha koe wechata una University ya Nyamira. Yes. Ikitubwate bono ne college ye University ya Kisii kwagachu Nyamira egera abana ba Kisii University bagende gosomera campus use constituent college eri ali Nyamira. Yes. And therefore abantu mbali bakona waka mariugiga na terabe kwenga seti abana bataransa gosoma in September a constituent college ejiye kwaga ukubeke gendenga seti gitaragacho ukubeke gendenga seti utarachi no admitia abanafunzi so abantu baito tigato babororo kero tokoleta magendero tigato ya support. Yes. Tigato kuna kuligia oboro kirase na
we are determined nga university ya Nyamira nkorolero mugaso ngo akwero mugaso n'abana ngosoma barase university ya Nyamira dali yasikia abonyoruoka nkonyora tole enjira tukubeka a town campus ye university ya Nyamira within Nyamira town. Nere sababu tucholeire nere sababu. And for your information chibese budget yebekire togo chiko agachire university ya Nyamira is 3 billion shillings. Yes. Yeah, 3 billion shillings ni chibese chinyinge chigo cha gotokonya expand university yo egera tonyole chata na into tobarue as a league y'abantu babwate a university in their county. Okay. Yesu muske mugaka libolindire gaiga epara hekurunya maiya tukarota hote atirigweta enya epare kurunya maiya uchikarota inkobere under regular maintenance ya matuka mangi chipara bono iga epara yoki tarakorwa bono iga abaiya kuru enyama ya kuchika nature grading eya elire gukora grading ne pare tana gukorwa for the last 15-20 years epare kurwa nyama ya kogendo wali eyo twasabira na ndo twancherwe budget yo kunyebeke lami but because the process yo kunyebeke lami ekoira amatuko December so na spend chibese choko maintain pale yo abantu bokurwa nyama ya kugendo ubwali ko endekerenyo bono dali para ya maskani bune mogotara iyo ya nyama ya uchikarota pamoja ni pale kurumiruka kugenda gitali linagotebya yagenda kuchia nyameni not mugrango nere as a pipeline because ndwaite ti supplementary budget ngo to supplementary budget ya wiki to goetia chibes chiriko nyitaracha ya regular road maintenance gocha chire egere ipalejo nero ebekaba abantu banyama ya ward relax igonde gete mu relax mo konyora service une mwansire konyora twanyure twe asisababu mumanyete tukugamba se tutabugati ligondo but ayonsi na ya nyuma shetani ameshindwa barabara zetu zitangara na tutaishi kama Kenya mpya. Gitari mausi tukarota igero igesunte kenene sana igesunte good wa epa estimeyo nangete ngai yes ego no nyino mulisia na radio mbanyete asikansa ya SDM apera estimate raika yes lakini the good news nelinga chibese chirichi anyolire tuchibege tase supplementary budget yo gukura chi project echo and bono iga ase konye tukwamete the good news nelinga bono wese mugirango chisimango bekuchire in the same ward ya Nyamaya emete ya bekirwe ase akorukuke masare guchagali egesieli ejiego cha kutirimbuka ichiko connect na kurwa gitari mapera yes iko egentonda boli abantu bana ba West Mugirango kamuranje onye konye turali kagusaba estima tonyorwa egekogera bagucha kubeka aye watumirwe bono liyo gucha kokombo mu contract aye bwe ko monyene n'imite yawo uche kubekirwa bese teyo gusabwe karo kubekirwa estimeye igakomuranje ikipande kiliyo copy gusabwa na copy ye carry pin ikinegende kesana mundu takuburwa so muchiyo bwategendekyo tuwenda kutumia to apply lakini na sabira mabera asokonyorwa lakini rende gakigese estimate yaro se 1871 njana goika jiri jumbe muisonde na chore tu at least ninde nchira na nitafika Kendri haskiri chumbe
some universities have closed their fee deadline. Sorry? Chi university chia siekiremero bilio wakana chi fees. Chi pasali na ki chiganderete. Basali ya West Mugirango igo tuarua record constituency yetu ikerete asumu akuyo. Yes. Igo tuarua 75 million shillings kusupportia abana bagosoma as secondary ne college. Chichekigete nchi anyurgoika ase Sauli na aya ni nche nyarete bunge ase Sauli college chichiko insist nga bayire rwe chekiere moyo bayire bank barabwa abanyene. Yes. Kero banyirire bank barabwa abanyene bamanye gocha kwa abanafunzi baito credits as chiria bakanire. Abu no delay yaba gonko boli mwana unde bwensi o apply it for a bursary. Eko era ntoruete a schedule, ntoruete list ya kero mwana usabete bursary na kero mwana usabete bursary as West Mugirango igae we bursary. Constituency yo naende achieve that target. Yes. Igo mwana yo namba yana yesi migere available to abana be university all learners. Yes. Share very urgently nga university kiyo itaraba credit egera tubuatie tegete wakera abarai bana kurwa Malta Media University ekerongote via Dr. Mucheche. Yes. Na wewe ni mzalendo kogera se delay ya Mucheche kororekana kwa abana credit bakaleta amangana yo to my attention yo tuanya sote tie immediately bona abana mbandi kirete bagonde binga kero mwana oyirwe credit kia ni list yaye. That is the way to go. Mwana taiyo usabete bursary in West Mugirango utairi. So onye turae we credit. Yes. Amakosa nara sigete tigatumanye nga yole college kiole egera tokonye bwangu banyole credit. Okay. Gesore njarorikana kego pimwe rami. Para ya gesore. Gesore? Ara ukoruri boliria ye. Na? Para na mheshimiwa niliona Gesore Road wakipima irami. Ya yine rami ya gusaba. Gesore Road igo tuanye rosi standard gate ka tuanye kora maintenance. Igo tuanye kora maintenance eko kole pale je karogo eto kakanga ni rami. That is what abantu bagesore deserve. Yes. And tikangireli bageli ko batebinga Gesore no sobo lichumbe lyobwata. Gesore no sobo umujumbe usirete urukire abane kerecha ezengi mamunda tamuikere. Yes. Igakuru ku George Justus Murara. Mheshimiwa George Justus Murara ndugu yangu no araire igale Gesore. So Gesore deserves recognition. In fact mbarisabe tie elami ekerongo cha konyora libaga yo bwana iguro yechipara chiechi town ninyege netenga ngusukuma turito we epara ye elami ekurukurwe tundubali ya Gesore bakeike skuru ya Gesore ekuneranie omuchi o bomo ishimiwa George Justus Murara naende atomindo ndugu turalire buya turalire constituency yao ya West Mugirango buya asura ile tika uralire lichumbe na West Mugirango buya egere constituency complete jane yokoba the model constituency in the world. Yes, mwancho mo ligere na wigo mwancho mo tikere na bokonyara go kuriboliru yago guterase namba yeseme ya 0741 583878 ina seredi na boiga TV namba yerega bwa screen na bokonyara go kuriboliru yago. Hello Getembe TV. Hello Getembe TV. Yes. Hello. Yes, niko igwete. Enkoro kuondali. Bwairire buya. Bwairire buya. Nkoro kuondali. Yes. Ngwaka kurusironga West Mugirango constituency. Yes. Nkwana lyo mheshimiwa. Yes, uko igurama. Lakini tete muboria kwanere bintu bitatu. Ekemo eskuru ekoro kuibucha primary school. Yes. Eskuru ekoro kuibucha primary.
eyendere rambere secondary ne primary arabwa kwanere are kuruma stironga kwenda makayo kutira musiango kiambere kogenda gukimongorisi. Okay. Arafu Yes. ebituo mbirabeka byekipasarya akobekere tuo ekoroma o manya koire kende bakakwerende kiambere ruguru egapwelere gatia yanga kyabanda bamanyete bago trespass bago trek mpaka kiambere sirongere center. Okay. Yes. Jumbe ingete na kwa igure liboli elio. Yes, ero Getembe FM. Getembe FM ero. Yes, korra ya charukire. Yes, sikina kuja kukira liboli elio hasenchire ndonge. Biya bana. Skuru ya Ibucha. Yes. Na maene asebo kichora ward. Skuru ya Ibucha terarosibwa. Lakini hiyo skuru chisinya ine ya Malindi nerosirie. Yes. Uise koligerelia ase ward ya Bukichora yoka. Ase miyake yene nabeire mirimo nabarose iri skuru chitana koroswa since independence. Wansirekera marugoro igondoseti. Uichegeta igondoseti. Chibese nchiro chiskuru mu police na chiro chito tukanyete contract cheke ko ruyo tumetuo no mwivi gotua muino kitoka wo mwao oiche igokonyoranga skuru ya Makairo tayari chibasi kuwait no chimeretia secondary lakini rende primary nere ebwate problem na Ibucha skuru ya Sironga kona abatebetinga digia obule mobo ya twagache skuru engana national school yaba isike ero lakini yo tu melisa lielio ogende skuli ya Malindi ero sirie nyaisa na bakolere hall ya Sumbwete na ende bono project ya Kwitmane ya isire koera ogende Nyamotentemi ogende Ikurucha ogende skuli yo Musasa ogende Tono ogende Bunyunyu ogende Bumulito ogende Pakembo Ngamate chiskuru ichi chionsi echirosirie iyi tumire gatigalia ni skuru ya Gianchole iyi nero iri under the pipeline ayonsi igakolira ase myaka ene yoka. Tari golioka ase wodi ya Bukichora no mbwate 60 million shillings umutinyo yokane tugocha gwake foundation yechibesa cha Safaricom bagocha korosia an international school niguchiko gutera kugalia ase school yotanyole so echi ante bya Ibucha Ramba Sironga ekwero no ne school buno Musasa nimbwate musani ona Vincent ayano kona kunyugera kurugalia igere school ya Matobe konye inje na chitengaza ne birasi bibere bie permanent. Ebi byonse igo bikolire ase emi etamwe yentunde ye entangani taraera kingo cha konyole ntundende yingo teba ngaye my friend kurwa bubuche kwanza mokoyonole igo tugo cha gushine turwe ase chira ebirasi bitokorosia chirondia twanze korosia ebirasi bune byoroche tokorosia abuo Makairo biritoroche tokorosia Nyaisa Nyamotentemi egeko eruburi mu buna baru bwatokeire ya iko nasabira mabira ase ebituo naigwa boli bono byekwana na chipasari ebituo byokwana na chipasari igo togo tumeka chi office chiria chiaba assistant chief egeko erekero gwichuirie ebasari igo kobeka igo form ye go sign kuno mo chief so igo tuatuma abantu ba office ya CDF kogenda as chi office chia aba chief na assistant chiefs gutumeka egere tonyore chibasari echo
lakini ise gotoka ngasi nare banyolirare yare ekwera ngubika tuli no ene chifomu ekyo online tari lasma ogende naboko ogochuria fomu yi online egere onye download lakini ise gotoka nga andinare baruchare yare egekogera basari ye rontuanyi wanira no ere paka yesairane kitore bunge je kino mubunge mbate makoyuri CDF tuakore kituakora tukanye protect CDF basari no chire igoko to suggestions na guchimutwe na kiotagete tobeke kibasari echo egekoera ontagete kiro mwana in West Mugirango constituency access ye basari bila matatizo especially bali babwa disabilities abantu babwate disabilities gontagete tokonyane egera torosie basari yugo just yewo jobs na next time what basari gatunikliudie station gete ego ere basari ne yao ichumene yao ikyokote bana kyoko limero okay sio kama bundu honyonyo inki kiare ngesironga mabundu kieta reconstructed epara yes because andreli abete ase para ekorubonyunyu paka munguris egoromo PS roads na chite agatali we parejo eparejo ne bwata matatizo ntakwa nega egeko eranja abete processed ingakie yabete processed umujumbo West Mugirango nere uikaransta se a committee ya roads tiganya tigere igo nga ajo yotora ni ekero sing metaigu etaigweti lakini rende eliogo nditoke manyete mbegeta se laini asipara chielami manyete chire moyo ne para ekorwa bunguria yatrimuka yo nyangi yabeta bunyunyu yero I can tell you for sure igombwate epara ende elieweta kurumako yewe chire nana yaito ya makairo so gabwo ndokabete section yeyo buna naende ngabete kyambiro goro kele bali kurubiri kugenda busamarugalia tundubali elia mutagara okay ikyo moyali ntagete gotebia mutagara yo yitachiri yana epara nero netagete strategy yakaro ukoyesaba kwa na buku na gusaba kintu getari viable epara bone viable ngenderete kuna koebereria ni para yelami ekurugia nchole eje tuomere town stage igeko gere jero ni ndoche nere viable na endete buati history une ya chete pako PS ne committee ya roads bagacha na endete intagiti gotebera chi gotukuta chinsa kuna gotukolinga inki kiabete tikatora ros chiri tabuati magana asengenche yebiro moski mugaka ayo tutam njendu tamusaba yani wono roche ngatingsa intutam yes igoro asubura ibense asentundende njengo sabande abantu ba West Mugirango ba consider nga imirime yetu atemire yes ekero muate betinsi kwete maite muate banga pakabone mogote bange ebintu ebisaligete kenyaga but ekero ebintu bisaligete gesakwikyo inche na kolire ebintu ebi in fact tigankwa in money terms CDF gochira about 200 million chigocha umujumbe nabona tabo ko no yokwete murudikiri chibensi chi constituency inkoenda chire lakini goetera se akili na Nyasaye West Mugirango ya nyolire new money chietane 6 billion shillings chigosimekwa as a constituency ya West Mugirango 6 billion 1.9 chikwagacha chinyomba 220 chikwagacha hostels 220 million chikwagacha hostels chia KMTC epale ya 30 kilometers igekwagachwa epale migekwagacha 60 million shillings per kilometer 30 kilometers echi 1
chigo soa as a constituency ya West Mugirango igotinda kubalira 300 million chikoleta amaje ye tap akobekwa kirumuchi ayo na every president yanchira yabikije bese budget akuja kuanzia kira kucha igotinda bara chichiro chirobirie kumiruka gocha nyama ya gocha Nyamira na ende tenkeke komote gote amindo tuma echiro ya Kibirigo jasaye karanje eso igunera se budget. This is new money and that is why ngote binga nto ligyo burai for the sake yokurukwa barai gato ligyo burai dokumeke goikiye bintoka and that is why ngote binga inche ekorona akoliga nachire kina kiane ingiza ina kaki ubona takote ne glass kiane kibate tiles umute obetunga kire kure to gwa kire glass ikyote ne nerende and that is why ngote banga. As for me, I know ngana tumiro bongo na tumiro go sesenigwa wikie binto as a constituency yane ekero bisinyetepi. Yes. And that is why ngoba tebinga tikago jaji getau by its cover. Eserekali yeye ero nero yasokirie ebintebi. That is why njengo bolinga nyoroki ababande bakuriye serekali egore yerero narorire amatundaye ababande bakuriye serekali na kwegure se ikuru bakare kwagaje rubono bonse pi bali bakuriya oburayi bwenseye babeire mamlaka ye serekali ere very influential abo motwe digana barabu bayiche barage bintu bakolire egoera njikibese iki mumayeta sendusetie na serekali yeye ekorokwembe onyembe na reka soki bintu byawese murangiza kwike mose ndo koirora lende egoera. Yes asengenje yebiro mu why are you fixing what is working? Yes umuske mugaka asengenje yebiro etaro yo murayi wense ngo chere gusi naralia ya anene habana inchi barachi kwegena ne serekali biamono sana. Serikali ya William Ruto iko ya sina matatisa mangi sana. Manyanga Finance Bill 2023 numa ito buna ya chiete. Yes. Finance Bill 2024 numa ita ase ya chiete. So ase chibese chire moyo chia Finance Bill 2025 ya nyare kanire nga chibara chiri chia kwamete chie lami kwa contractor chia chire chia hakaniru chia nire kukura bono ekero mheshimiwa president ya gutara gusi naende na asabira bagusi ya siasa 2027 ya uria ule office ogocha gwansi chi project chikokonya abantu baitu mukwani na maboka abire nimanyete ngango cyari cyumapiri togende gwansia stadium ya ito ero sigwe ever an international stadium ngona gotorose kurutwa nyorete independence ochire negali yago to donateria yege club kiito ya Shabana na kero kikia so stadium buna Chelsea na Arsenal yeah. And this is what I'm asking abantu baito ingona endo nakokora ibintu bunebi ochire as chi project chipara chiri chigendrete chiri chiaelire atobekere chistima atalire airport ya itoma etekusiye tore airlocked anita yura kunendeke yeah. And this is why ngote banga balitoliki egora bali nagote batalikiri barabuba kuna gutara baba madaraka ye chama barabumbu ya bale na kikeroti kababe inche ekero mu president yago Nyamira anyokeri estima abekire more than 100 million. Yes. Angansiri amache aliga sore nagote bijo justice murarumo jumbe ne roso getienya gitari ya Nyamira na amache aja akaba vandalized tayo. It has taken 60 years. Konyora naende serikali ende gutoanseria e project ya mache abakungu tuanyomete bare maridadi batige gwetweke bibuyo guchiroche aiche atoanserie e project yo to expand the KMTC atoroseli hostel chito gali. Yes. Aiche nya eskuri ya Nyamira mwana goje eskuri ya Nyamira lichumbe no yana asomere teke buse na abayi
vaitirie moje korora foundation stone ye kubekwa as Nyamira primary school, the best comprehensive school in Africa. Yeah, yes, ayu na yande naro a program ye president of course in total nero kuchia se university ya Nyamira kwa gacholi kia banyoru torore miradi ya my brother a neighbor in North Mugirango inche ebyasara ambwate nali kiretwe no go push a development agenda. A president iga gocha for a development agenda tiga to deliver for abantu bagusi eshia yebango yake iki to gotikaraga bu musike mugaka ikonge egetange GSGR nekyura kwanira egetange GSGR tarasoka kurwa ngoko ande a contribution yane na begete bunge igoro yegetange tuaetiri richi ko Kenya ga yes digo create railway levy kibese kiri kikobe kukigo kikwaga chebitange Kenya ga yes ne krona ruchi e opportunity eyo igo na begete case kia Nyamira nga SGR ererwe ye kuru Nairobi ete naro kuna Ivasha egende bogere ige kogenda Malaba ererwe yine raba songo ba begete eyo is just being upgraded egento kira konyo mugusi neke na kina proposal na ende ntageto mugusi bwe anje tategerere igo totagete tange ki railway kebe ku extension egoeta kurwa bwase kegoeta geiche Nyamira geiche Kisii kagende Homa Bay kagende Migori geto ikisi bania ekyo na kigento kirato konye buno mugusi egere twanse kotebaninga ngaito kubeka chitamino chito gusiga asecha yaite kubekwa matoka itakubekwa emesi yaite kubekwa oise kongira ase debate y'abantu batemanyeti ngesteni nere ikonge gusete iyo we are losing the point gitange stage ikonge te kokonya mugusi ngakyo kwimukie bintu korwa sobstone ngaye ko yuga igasino mateka South Mugirango tai South Mugirango ngakito koru sobstone area South Mugirango to in kai road course paka ikonge tuchikonye bekirororo yeah between Ikonge and Sotik onyano abu state yakale is less than 3 kilometers ekero tuanyolire opportunity buna bono tuanyolire opportunity with a working government injira abasoroire tobekere ebunduki mutwe abantu bochorete tosugume case egetange kia SGR gete Nyamira gete Kisii kagende bogere mata geikisi bania igona litwe konya ebibinde mugura gokwana nebintu bitakonya mugusi okay chira ikando chega buchigende tukumenya ko musike mugaga tigankweli bageriga nyari gukwana n'abananchi bebunge ya West Mugirango asiki daika iberechuka abananchi bane ba West Mugirango na bakirimbiye mono asiri bagamwangete na inche ndamureke tochi ase constituency yakogenda na bakirimbiye mono especially chi committee chi skuru chi atenera magacho ye skuru cheito na bakire ngambuye mono bali mwasa bestima ikagera tukanyora connectivity ye system chi na bakire mbuye mono bali mugocha gwesokia gopokea chibese chi amache togo cha kuansibwa ne president yaito litukolia Jumatate gocha chitariki 13 na baliganirie tobe nendigitani yokuligia amagendero tobe nendigitani yokuligi chibese chi amagendero egeko gerase siasa sokoni ya muda ekeruko balirwa 2027 nganki twakorete na serikali ya Dr. William Ruto ngitorate bya abantu nje na abasoroire digatuetume tokonye ensemo yaitu nekyo moelio abasai kamuranche genda tubwate chikura ekina gya Kenya ngwanza kire kugambwa ke kinachwe August 2027 ise gotoka inga oro mwana bwomundu ole moyo okuragira ogosoma chiskuru kya Kenya utabwati
ekura ye kadi ekura igogoserete Nyasaye igogoserete abaiboli igogoserete egesaku omugusi egekogera igotutagite bono enamba y'omugusi emanyekane ng'ang'a king'ana egerekero tokoenda 2027 igotokogenda tumanyete ng'a jeshi yetu iko imara ase bono tiga to focus on development tiga tueli kichukura abana batabwatie bibande na irolire inge bibande is very easy konyora so bwata matatizo genda service ya CDF tokonye onyore kibande kiao nakubwa mono abantu baitu ba Kenya na Gusii tiga tuange siasa yoko na kugerera abantu amatanga yoko na kurama abantu banda matanga totebikira umuntu ocholirwe oliro musara ase sauli yake ire kura atene na ase binta akorire ali asacholire nyene senator etene na ase county ekiakorire onye no lichumbe injenire tayari utenakire sukuru utenakire omoche sembegete stima kurage epale mwamuti na bekire gusaba maberange chirichinde cha regular maintenance ya mashetani ari kondwania bono kipale chiabeire mubamba gochia busiango kwenda gucha bono muroche yes nyama yako gendo bono muroche yes stage kogenda mabundu bono muroche epale korwa tinga kwenda bwocha galige na bono muroche ya bondeni bono kwenda magombo mic testing bono muroche ngumwamere umutinyo gatano tiga Nyasaye bwo morembe ulioto iriri bagakora imirimo y'abantu atoe ubuya kisemine ubungaini tokonye egesaku ky'omugusi Nyasaye yese musike mugaka tutaragenda engana nera ya chiregaiga liboli mbuliro musike mugaka etaro yabaribo kwamereria serikali mbakora gocha Gusii anena hasuko mubwate si anena soko nekibuna mugusi nkuba bwate sibare nikorengana muna ibirengerero byao kero mundu nabwato busibore bwo gutara kenyingima konia amanyabwali yaye tinchena na gutwara issue n'abantu bagutarinse utebya abakenya babategerera ibintu baguchiko bakora bono ntali omobo tingo kwana mono lakini rende uchimotwe barimo okoriye birogo binde byonse igera konye sana ekero mogote byabantu ngekero mwanyorete libaga gukora igasi Kenya ngimwakorete kose mwiso konyora libaga dioko babara Kenya ga inki muroche mugo chigokora gitara korubono eyigera tokonye egere togenderere ase ndeshua nganki ngokora ndeshua ase ndebono ndeshua ngainko irugocha but inchego ngetekero umuntu obusibori bwaye buno muwakili igomanyete nga gusaba nkonga na kuiba oyocha gusaba motegerere onye gokora nga nerugo trust nense yao gendo urubiro lakini kitoko kora igo ekura ya Kenya igegwakwa secretly it is by secret ballot ayarero muareta mo tungono koira abantu mukuna kubasamia aye no yo 1 aye no yo 2 biasa le bimbiri gokonya na ndi mbiri kororeka na setebe ga kitiga totege romonto tunachekina ekero toko enda lietebe totebe tukuna gwasa masiko gaiga tukuna kugaragaria abantu alitari kwagacha aliga guto paint bobe nonye tokali gochigwake yo bona abantu baza goteba gatembe niga kuna radio station chinde na bandangiri tingochia egekwera mbali kwa abantu busibure baeresa abantu egintukiri ya abaguzi n'abantu abangaine tigatwe na chireki nekiororo kiamagenderero ya kero umuntu nabwate tama yokora asenseye lakini yenseye igomurarae ekero musigeta abantu na ndinche naburi yaba ntobaminto tigatosika amate baito buna bono ige serikali yera saba amate baito muturogoro na maguru mate kamuranje moro soli mugusiege siomba tubaise gocha kubarwa ngabamba libato chaete ekero tuarenge nekero keke ya ngakira abebuya utwaru bwanjana naba amate no barakulimerie enyomba kere kujya no gutama gochia kera embule kujya na ende nkule
ekenege komusana abangina karalimie gendeki ekero twaire twe iburu igo tware gotererwa gotera gite ande twatebi gwase tokorwana ntwaterere tigunga turwani ondeini intwaterere tigwase tokorwana abakoromba amanyete aliase batutomete torwane mbamanyete ebintu mbibo tigatusikege koro asebiri batotebe tingagendo rwana ali nalia mbaroche ngalia obo bambukaro tindi komenta kende. Okay, Yesu muske mugaka libo lindiraiga abarai kurugusimba babere baralirie ganga yo kurige kiroke burai bense muske Fred Matiang'i no yorengo muna chebino monene David Maraga birengeri bya ombiribi ukwa barusi ase bali nakwanira kale mburakiro umuntu ukuriye kwere na musesenia ayebereri abakenya bamwa mamlaka. Yes. Tituanza kunaro ucha uyu n'uyu tikakiro umuntu aseseniwe erigerie njetini ko ligo president ukine kimu cha mwakendetera abantu bakuri president kaba muske mugaka na nje nimbwate kura yobo president goika tingo ye samba gongo ye aka asego chikokonya kubeke gesa kimusi asikiti nakina ukanilinga ntona kugamba binebi ekina kyobo raibwense goyego cha kwanza kugambika wanzira Easter yo mwaka ogocha tali Easter Easter my friend ragira asebo yoire. Yes, toko genda mucho tabuga tinko toenda muchi utabuga tibosi ragira asebo yoire ekereki na gego chakubuga. And I want to say this with a lot of respect. Mugako yo Muhammad Omindo na narare chukura taireti and iga taireti kale naba bonsi pi abogonde bya bonsi pi no barenge gondejo mugako nabwate chikura chiaye taireti ya bono taiyo unde taiya saba baro ubwate chikura bunechi uri abwate ya ekene gisa kotebwa unde taiyo bono iga asaba bale siko yesreka ubwate chikura chikerete usichire nuso yuri abwate yona kingo tebanga karaira ngora torosie team. You make a winning team. Na ndito korosia a winning team na baralia tiganyo ngireli bageli kote bya barali bonse bagusi. Esabu yo kurigyo burai bwense igere esabu yo komenta yoka. Eise gotoka na tuaikirase okorusia. Ngoyo tali yoito Rusia andeta yogochi. Esabu ya igoro ni esabu yo komenta woka. Sabu ya kuruste yororo na arore gusiga atoteberete kurusia ya igo kurusia onyorega no na kwerusireo jira sese nliyo mugusi amenye byana bamate ekeye egerakini kwi. Okay, asante sana Yesu munchumo ligelia ndochireka ni sano na mase chinsenye chabona butko nigo twenge amangana asiasa yo mugusi na boigo amagendro ase twenge torenere umujumbe bwebunge ya West Murango muske Steven Mugaka na wikiraga bumunchumo tigarali na boigo muligelia nongo ikero mweli ubumurubiri bwige karo elietrane Cyrus Nyekundi na gusabiro twaro buligelia na boigo botigarali borobia ye munebire